İnsanlarnı degil, çiçeklerni oturtıñız. Kıyivde Rusiyede qanunsız sürette mahküm etilgen Ukraina rejissörı Oleg Sentsovğa qol tutmaq içün aktsiya ötkerildi. Paytahtnıñ merkezinde ukrain yazıcıları, aktörlar, çalğıcılar ve uquq qoruyıcılar çiçekler saçtı ve yanlarında Kreml mabüsleriniñ adlarınen plakatlar qoydı. Aktsiyada rejissör Ahtem Seytablayev, çalğıcı Andrey Hlıvnük, yazıcı Andriy Kurkov ve digerleri iştirak etti. Teşkilâtçılarnıñ malümatına köre, Rusiye Federatsiyası ve işğal etilgen Qırımda 98 ukrain siyasiy mabüsi tutula ve daa tahminen 120 arbiy esir ve vatandaş reineleri Donbassnıñ işğal etilgen bölgelerinde. Ці квіти називаються кани. Bu çiçeklerniñ adı Kan. Menimce, bu ğayet timsaliydir, çünki Oleg Sentsov kinorejissör ve o, çekiş meydanlarında olmalı. Ve men oña Kanğa barıp, öz mukâfatını almağa tileyim. Kojna kvitka, baçte, maye tabliçku. Er bir çiçekniñ plakatı bar, anda şimdi Kreml apishanelerde tutulğan semetdeşlerimizniñ adları yazılğan. Aktsiyanıñ esas maqsadı, bu meselelerge diqqat celp etmege, olarnıñ unutmamaq, olarnıñ tezden azat etilmesi oğrunda er şeyni yapmaq.